И бек къууанабыз, ма ол къыйынлыкъда бизни миллетибиз не бетин, не динин, не тилин, бир затын джогъалтмайын, тас этмейин, кётюрген, чыдагъанды. Бюгюннге дери, ма, 57 джыл ётдю андан бери. Бюгюннге дери бизни ол сагъатда билген къыргъызы болсун, орусу болсун, корейи болсун, башхасы болсун, соругъуз къарачайлыланы юсюнден. Энди ким биледи, 100 адамдан бири былай ары-бери деб бир джукъ айтса да, 99-у тюлкейге айтады. Ол миллетни почерки деб айтсакъ боллукъду. Ызы, джашау. Ызы, джашай билгени, кесини башха миллетле бла тута билгени, кесини ишлей билгени, пахмусу, башхасы. Бюгюннге дери, ма, былайда мен энди 30 джылдан артыкъ болады Къыргъызстанны эм уллу университетинде ишлегениме. Аны ичинде бизни джашла бла, бизни къызла бла, школда, артда университетледе окъугъанла, доцентле, профессорла кёбдю. Хаманда бар айталла, сизникиле былай пахмулу эди, сизникиле былай адамлыкълары бар эди. Аллай бизге, джюрегибизге ол дарманды. Къууаннган этесе. Миллетинг ючюн, не ол миллетни ичинде биреулен ючюн да башынгы энгишге къаратсанг, ол сындыргъанча бир зат. Кимиси керти кеталмайды. Къарыуу джетмейди, къайдам, анга мюлк керекди, къайдам, ачха керекди, башха керекди. Аллай къыйналгъанла да бардыла. Бир къауумну иши алай болуб къалады. Къалай энди игиси джашагъан джерде былай бизге аламатды деб къойса, алайда ким айтса да терс айтады. Мен айтсам да алдаучу болурма. Тюз джашауда тапсызлыкъдан сора да, ма былайда сени бла бир ыйыкъ болады да, ол къарачайча былай кесибизча неме этиб айланнганнга, былай башхача болуб турабыз. Энди мени кёргенле алайда, Кавказда айтыргъа боллукъла: да сеннге ким тутуб турады алайда? Не, ким бугъоу салыб турады сеннге? Кёч да бар да, къарачайлыланы арасында джаша деб. Аны ангылар ючюн мени орнумда болургъа керекди ол адам. Алай, тур да бар деб къойгъан. Халкъ 56-чы джылда кетиб башлагъан сагъатда, 56, 57, 58, ол 3 джылны. Анам харип джылаб, мен да аны биргесине, сабийим, джылаб, просто физически, материально кеталмай къалды. Туруб кеталмай къалды. Андан сора окъуу, андан сора бири-биринден, андан сора кандидатский, андан сора докторский, алай эте, алай эте, алай эте, къала-къала. Мен бошаб ары-бери этерге Аллаху Тагъала берген сабийле, ала окъуб башладыла. Къайдам, былай кёчюб кетген. Ол себебден былайда мен, биз тюз этебиз, къалыб кетди деб, не тюз, терс деб айтсакъ, сен да, мен да Аллахны аллында тюз боллукъ тюлбюз. Былайда ангыларгъа керекди. Анда джашагъан адамланы, артыкъсыз да уллу ишледе ишлегенлени хапарын айтса излейме, Борис. Мен кесим айтхан бла къалмай, анда джашагъан, аланы юсюнден терен хапарлы этсе излейме сизни. Хапарлары, сыйлары уллу болгъан уланла уа бардыла анда. Энди былайда, тюзюн айтсакъ, джашланы кёбюсю, ма шахарда ишлеген джашланы кёбюсю бек былай уллу джерде да ишлейди. Заводланы директорлары, трестни управляющийлери дегенча, къайдам, тюрлю-тюрлю джерде да ишлейди. Медицинада барды врачла, былай белгили джашла, хирургла, ма орусланы Маджит дегенча, башхала да бардыла. Бу окъуу джанындан мен ол джанына кетиб къалгъанма да, мен ишлегениме университетде да кёбдю. Аллай джашланы ичинде парламентде эки джаш. Между прочим, былайда алай айтыргъа керекди, аны джамагъат билирге керекди. 4 миллион бла 800 минг адамды Къыргъызстанны саулай миллети. 4 миллион бла 800 минг. Аны ичинде 2500-ю къарачайлыды. Парламентинде 120 адамы барды, аны экиси къарачайлыды. Аны былай процент бла салсанг, вообще джукъгъа неме этмейди. Ол себебден былайда бек уллу сыйды. Бек уллу сыйды. Сау болсунла, алайды деб бизге бармагъы бла кир тюртмейди. Кёбюсю, къыргъызны да кёбюсю, тамадасы болсун, тюз былай къарапай къыргъызлысы болсун, ой, къарачай туугъаныбыз деб алай сёлешеди. Сен джашланы юсюнден сордунг да, ол мен айтхан джашла, Гагаланы Борис, Борис Хамитович, ол да. Экинчи депутатыбыз Къоркъмазланы, ол да уже экинчи срокда. Былайда сиз кесигиз да тюбедигиз, уллу заводну директору Байкъулланы Солтан. Ма былайда алгъын Фрунзе деб, энди Бишкек деб, ма былайда кечеси станциялада, товарный станциялада грузчик болуп ишлеп, кюндюз окъуп, кюрешип, бир адамны былай уллу поддержкасы болмагъанлай, кеслери кючлери бла ёсгенле. Аллай адамла кёпдюле. Энди аланы ичинде былай уже пенсиягъа чыкъгъанла да бардыла. Ма Салпагъарлы Муса Хусейин джаш, ол да управляющий трестом, замминистр болуп тургъан. Ма былайда мени тенгим Бостанланы Назар, замминистра строительства болуп. Ма аллай джашла бары да былайда окъуп, кюрешип, тырмашып, ну, кеслерине джол да ачып, ишлеп,